Хаатар биир уолум үөрэхтээх киһи экономист буолуо этэ диэн этэр этэ. Тиийиэхтээх ирбитигэр диэри 2 километр хаалла. Кыйа кыһыйабын, ньиэрбинидии ньиэрбинидиибин. Бу тырааҕы кыайыахтаахпын диэн. Киһи биир эрэ үлэҕэ үлэлээтэҕинэ результат кэлэр. Ребята, все! Киһи окружениета уларыйдаҕына ол эмиэ ынырык эффект биэрэр эбит. Харахтар бу тураллар бу. Да, давай, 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 этин. Дьэ. Биир, икки, үс. Мин хаам эстибэтэ. Я синьекытка астына Онно бу именно бу эн тиийдиннэ ол иһигэр чубуку баар диэн буотах. Это внутренний жир барана. Биир хоҕотох чөҥөчөххө кыра уҥуохтаах оҕонньор олорор эбит. Малочисленнай норуоттар бары мустаммыт бэйэбит культурабытын киэҥ дойдуга Россияра буолбакка Европаҕа аан дойдуга биһи көрдөрө сатыахтаахпыт бэйэбит культурабытын. Дороолорун күндү доҕоттор! Биһиги Охотный двор магазиҥҥа кэлэн олоробут уонна кини төрүттээччитин кытта Юрий Башаковтуун бүгүн кэпсэтиэхпит. Юрий, үтүө сарданан. Үтүө сарда. Настроение хайдаҕый? Үчүгэй. Дьон билэхтэрин баҕараллара буолуо. Юрий хантан төрүттээҕий, хантан сылдьарый, төрдүн ууһун уонна оҕо сааһын кыратык санатан ыллахха. Мин бэйэм 1984 тыллаахха Алексеевскай район диэн Ытык Күөл сэлиэнньэтигэр төрөөбүтүм. Ийэм буллаҕына Большакова Пелагея Николаевна диэн, аҕам Большаков Николай Константинович диэн. Бииргэ төрөөбүт төрдүөбүт, төрдүөн уолаттарбыт, мин саамай кыралара буолабын. Оҕо сааһым була миэнэ бу Ытык Күөлгэ сельхозтехника этээстээхтэригэр улааппытым. Оҕо сааһым онно ааспыта. Өлбөх баай оҕо, аны буллаҕына мин убайдарым миигиттэн саастарынан разницалаах буолан эрдэ оскуолаларын бүтэрэн үөрэххэ киирэннэр, үөрэххэ бараннар ким үлэлээн, ким ыал буолан ийэлээх аҕабын кытта халан хаалбытым. Ол иһин дьиэ һууйааһына, иһит сууйааһына, ийэлээх аҕам үлэлэриттэн кэлэллэригэр ас бэлэмнээһинэ, оннук этэ. Ийэбин кытта сыһыммыт чугас этэ. Ону ийэм этэр этэ наар. Юра, эн аҕаҥ курдук суопар буолуохтааххын диэн. Тоҕо диэн убайдарым, үс убайым наар аҕам массыына оҥосторугар наар эмиэ массыына оҥостоһоллор этэ. Мин наар онно эмиэ сыстаары гыммытым техникаҕа чугаһаары гыммытым ону ийэм наар этэр этэ. Олох массыынаҕа чугаһаама диир этэ. Хаатар биир уолум үөрэхтээх киһи экономист буолуо этэ диэн этэр этэ. Ол иһин ийэм ити эппитэ испэр хаала албыт. Ол иһин олох оҕо сылдьан техника чугаһаабатаҕым. Но химмир хааным тардар, химмир массыынаны, массыыналары ну, чугас оҕуспун. Оҕо сылдьан була бу эппитим курдук уопсай дьиэлэргэ, уопсай дьиэлэргэ оҕо элбэх, Ол иһин наар центры внимания наар сылдьар этим, онно наар бу душа компании наар буолаатыр. Десакка сылдьан кэлэҕэйдээбэт этим. Онтон дьэ бу десаты бүтэрэрим саҕана, оскуолаҕа киирэрим саҕана биир оҕону наар үтүктэр этим. Наһаа муодаргыыр этим. Бу тоҕо инник саҥарарый диэн. Аата муодатый диэн өйдөөбөт этим онно наар үтүктэр этим. Ол иһин ити кэлэҕэй диэн привычка эбит. Наар үтүктэн хаҕалаан онтон дьэ кэлэҕэйдээн хаҕалаабытым первый кылааска киирэрбэр өйдүүбүн кэлэҕэйдиир аҕай этим. Ол иһин кыбыстаан, комплекстанан саҕалаабытым. Онно химмир төһө даҕаны бу икки тылы хатан холбообот тыллаах буолбуппун иһин химмир оҕолор миэхэ наар чугаһыыллар этэ. Бу наар оҕолорго наар хамандыыр буолан, бэйэм уопсайбар уопсайдарым оҕолоругар, оскуолаҕа да үөрэнэ сылдьан наар бу бэйэбин көрдөрө сатыыр этим. Холобура, дуоскаҕа таххаммын кэпсии сатыыбын, хобус төрүн кэпсии сатыыбын. Олох туох ылар этим маннык. Бу комплекспын суох оҥоруохтаахпын, бу тырааҕы кыайыахтаахпын диэн. Олох азар киирэр. Олох кыһыйа-кыһыйабын, ньиэрбинидии-ньиэрбинидиибин, доска ньиэр таххаммын үчүгдүк хаҥарыахтаахпын дии-диибин олох хаҥара сатааччыбын. Он, аха, ол иһин учууталларым, преподавателлэрим бу көрөннөр хубоҕо кырдьык ис-иһиттэн кыһалла сатыыр диэннэр үчүгэй оценка туруора сатааччылар. Оҕо сылдьан урбаанньыт буолуом диэн билэр этиҥ дуо? Атгы эргин эйгэтигэр киирэн. Суох буллаа дии. Но химир атыыһыт химир атыы аттыбар сылдьыбыт эбит. Оҕо сылдьан алты-сэттис кылааска сылдьан атылыырбын сөбүлүүр этим. Наклейка буоллун, жвачка буоллун, шоколад буоллун оннук атылаан бээтиннэрэр этим. Уонна ол атыылаан улаатыннаран бараммын сибиитирэ дуу, ыстаан дуу, сон дуу оннук атылаһар этим. Уонна ол оборотнай средствобун туттубуппун кэнниттэн уже хаччыта суох эме ити оҕо сылдьар сылдьаммын уже ол чувствоны чувствуйдаабытым. Ол иһин эмиэ билин улахан бу атыыга атыы эргиэҥҥэ киирдэххинэ эмиэ оннук эбит. Оскуолаттан салгыы барыахха, ханнык үөрэххэ туох идэлээх үөрэҕи бүтэрбиккиний? Оскуола кэнниттэн 2005 сыллаахха сельхозтехникумҥа туттарсан киирбитим правоведение салаатыгар. Соруйан сельхозтехникумҥа киирбитим. Бастаан орто үөрэхтэн саҕалыахтаахпын диэн. Ийэм, аҕам саастаах дьон бу рыночнай туохха бу миэхэ хаччы ыыталларыгар ыарахан буолуо диэн бастаан ортоку үөрэххэ киирэн очно үөрэнэн бүтэрэн бараммын заочно киирэн үлэлии-үлэлиибин үөрэниэм диэммин эрдэттэн настройкаламмытым. Ол иһин буллаҕына бу үөрэхпин бүтэрэн 2003 сыллаахха Ытык Күөлгэ төннөн кэлэбин. Ытык Күөлгэ сельхозтехника техника үлэлиибин. Бу УСУХа иһинэн эмиэ киирэн үлэлээбитим. Фонд поддержки малого предпринимательства үлэлээн көрбүтүм. Онтон дьэ бу улуус администрациятыгар муниципальнай баайын-дуолун салайар комитет диэн үлэҕэ үлэлии киирбитим. Онно коллективпыт үчүгэй баайыта администрация үлэһиттэрэ коллектив ол кэмҥэ ынырык үчүгэй этэ, ынырыктык билиэн сылаастык ахтаһыныыбын. Уонна ол үлэттэн уурайарбар ынырык ыараханнык испэр ылыммытым. Тоҕо диэн наар элбэх киһи, наар элбэх кэпсэтии бу үлэ эрэ кэмигэр буолбакка үлэ кэнниттэн эмиэ көссүүһүүлэр баран кэлэн оонньуулар, күрэхтэһиилэр ол онно бу сылдьаһан ынырык болезненно бу улуус администрацияттан үлэбиттэн уурайбыт. Оччолорго улуус баһылыга Михаил Александрович Парадьяконов диэн этэ. Кини первый зама Виталий Власов, уонна Чарин Петр Иванович үчүгэй убайдар наар сүбэлии-амалыы сылдьаллар этэ. Ол иһин ити бу кинилэр үөрэппит, биэрбит опыттара, үөрэхтэрэ миэхэ күүскэ ыллым. Ити школаны ааспатаҕым эбитэ буоллар, мин билин атыыһыттыырбар арыый ыарахан буолуо этэ. Ити эҥэр эмиэ үлэлээбитим үчүгэй эбит. Уонна кими аахтан ааһыам этэ? Аргунов Александр Семенович, хомойуох иһин билин суох. Уонна Аргунов Константин Ильич диэн. Ити убайдар эмиэ өлбөҕү көрдөрбүттэрэ. Марын этэн аһарбытым курдук, холобура, сүүрбэ сааспар нэһилиэк депутата буолбуппун кэнниттэн бу Аргунов Александр Семенович миэхэ өлбөҕү көмөлөспүтэ. Уонна Продьяконов Михаил Александрович. Кинилэр сүбэлэрэ, бу куоракка кэлэн командировкаҕа кэлэн Ил Түмэҥҥэ бу аграрнай партия секторыгар секторын бу депутаттарын кытта үлэлээбиппит. Ол иһинтэн элбэх школа үчүгэй школаны ааспытым. Бу атыыһыт суолун таларбар убайым сүбэлээбитэ, кини эппитэ. Юра, эн наһаа элбэх үлэҕэ үлэлиигин. Улуус администрациятыгар да бааргын, ханна эрэ холтуралыыгын, бу управление культуры. Туохтарын эрэ оҥорон биэрэҕин, юридическай должностной обязанностарын, договордарын, типографияҕа эмиэ дьоннорго договор купли продажи оҥоробун, устав оҥоробун, бизнес-план оҥоробун. Аны ол быһыгар сайын аайы эдэр общественнай эдэр ыччат түмсүүлээх этибит. Ол түмсүүбүтүгэр сайын аайы паркаҕа дискотекалары ыытар этибит. Кэнник курдук наһаа элбэх туохха киһи физически соҕотох киһи хайдах даҕаны успейдаабат эбит. Ол иһин ол убай миэхэ этэр була үбэлиир. Юра, киһи биир эрэ үлэҕэ үлэлиэхтээх. Киһи биир эрэ үлэҕэ үлэлээтэҕинэ результат кэлэр. Эн бу олоххо олороҕун тоҕо результат ылаары. Эн үлэҕэр результат кэллэҕинэ эйигин дьон убаастыыр буолуо, дьон эйигин сыаналыыр буолуо диэн. Наһаа элбэх үлэҕэ хайата киһи, киһи физически хайдах да успейдаабат, ханна да ситиспэт, ханна да наадата суох буолар, ким да эйигин аанньа ахтыбат буолар диэн. Ол иһинэн эдэргин билигин давай бэйэн сөбүлүүр дьарыккын талаҥҥын онно үлэлээ диэбит. Или бу администрация үлэлиигин, или атыыһыттыаххын баҕарар булахына атыыһыттаа диэбит. Начинаем собираться, собираем все вещи и выезжаем. Мин алаадьым Нам түбэтиттэн икки чаас курдук айаннаатыбыт. Уонна бу кэлэн манна перевалочный курдук эбиэттээтибит, саправкаланныбыт уонна билин эмиэ өссө салгыы айыахпыт, айанныахпыт. Бастаан Сиэгэҥҥэ тиийэбит. Сиэгэнтэн икки аҥаар чаас курдук барыахтаахпыт. Билимэбит биир аҥаар ааста. Ону тура хымелан хымелан кепсир дудеммит санааппыт. Үс километр көтөрдүк. Да. Конечно, Калашников тем Кучнаһа туох була? Адьахай була, бу орто олох туох була. Ыраах була. Бастакы магазинтан Тааттаҕа уонна бу билигин Дьокуускайга улахан икки магазин дии. Бу суолугар сүрдээх элбэх үлэ бардаҕа дии. Ол суолун туһунан кэпсэтиэх. Бастаан буллаҕына Ытык Күөлгэ охот маҕаһыын арыйдым, атын отдельно. Онтон иккис охот маҕаһыын арыйдым. Онтон бэйэм чааһынай маҕаһыын тутаммын онно арыйан киирдим. Уонна үс маҕаһыын үһүөннэрэ атын-атын ааттаахтар этэ. Соруйан оннук курдук туох оҥорбутум, хардыы оҥорбутум. Бу үс маҕаһыын бэйэ-бэйэлэрин кытта конкуренциялааннар, хаһаайыттара атын-атын диэн ханааннар, холобура, бу, бу маҕаһыынтан манна атылыһыахтара ити маҕаһыынтан итилэһэн, оттон эксперименнаан көрбүтүм. Онтон улуус аата улуус, дьон ахсаана аҕыйах, куорат буолбатах буолаа дии. Ол иһин атын улуустарга арыйталаан хаалаабытым. Аммаҕа арыйбытым, Мэҥэ Хаҥаласка арыйбытым. Онно эмиэ еще батык сатаммыта. Онтон да бу куоракка арыйбытым. Дьокуускай куорак. Наар онно сатана испитэ. Туох да сыыһа хардыы оҥорбокко үлэлээн испитим. Дьокуускай куоракка 49 квадратный метр арендалаабытым. Онтуга табыллаҕына өссө уонча квадрата подсобка. Выставочная 39 төрдүнчэ квадрат. Ити залыкка да? Ох, бу манна строительныйга. Ровно землягым это. Кини кытта билсэммин, еще баты кэпсэтэммит, строительный рынок руководствотын кытта билииннэрбитэ. Онно таххыбытым бу улахан баас строительный рынок тойотторун кытта, хаһаайыттарын кытта мин бу кып-кыра павильон маҕаһыына хайдах кэпсэтэбин арый маннык психологическай эмиэ баар этэ. Онно бэйэлэрин коллективтэригэр үчүгэй баайтык ылбыттара. Крылов Александр Владимирович этэ. Это билин хомойуох иһин билигин бу дойдуга суох. Уонна Данилов Иван Иванович. Иван Иванович. Бу кинилэр миэхэ үчүгэй баайы опыт биэрдилэр диэхпин сөп. Александр Владимирович этэр этэ. Эмиэ куоракка манна үлэлии сылдьаммын ол бастакы павильоммун арыйбыппын кэнниттэн эмиэ ону манан дьарыктанан хаалаабытым. Куоракка ханна эрэ тутуу биригээдэлээхпин, ханна эрэ атынынан дьарыктанабын эмиэ дьарык. Ону ол бастакы эппит убайым курдук ровно эппитэ. Юра, эн бииринэн эрэ дьарыктаныахтаах. Эн специальноһын булт малын-салын атылыыр маҕаһыын. Онон эрэ үлэлиэхтээххин диэн. Ону мин Александр Владимировичка этэ булан. Оннук оннук хайдах да сатаммат айыбын. Киһи химмир бу, бу маннык ыарахан рыночнай олоххо химмир атын атынтан хаччалаһан эрэ киһи оннук ииттинэн олорор ээ диибин. Бу охот маҕаһыынынан киһи өр барбат, выручката оннук элбэх буолбатах. Аны охот диэн бу сезоннарынан арахсар холобура. Ону эппитэ. Юра эн өйдөөх булуктаах. Хас сезон аайы сезону таба таайаҥҥын, наар ону эрэ толкуйдааҥҥын үлэлээҥҥин улахан маҕаһыыннар ахсааннарыгар киириэхтээххин диэбит. Ол иһин ол эппитигэр хайдах эрэ испэр эмиэ ону саныы түспүтүм. Онно олох ыарахан да кэмнэр буоллахтарын иһин бу охуоппун охуот маҕаһыыммын тутан сылдьабын. Биллэн турарын курдук бу урбаанньыт эйгэтигэр үлэтигэр хамнаһыгар ыарахаттар бааллар ба сыыһа туттуулар хаптыылар олору хайдах эн ааһаҥҥын бу ситиһиилээх суолга кэлбиккиний Ото ти чэпчэкитик буолбатах имми туох баҕар үлэ сылаалаах буолар. Бу суол уһун этэ 15 сыл субуһуулунан айаннаатым. Онно билигин бу оттон үлэм түмүгэ результаттаах эбит диэммин астына-астына олох үлэлиибин. Ол суолу кэпсиир буллаххына, бастаан олох үчүгэй этэ. Бастаан маҕаһыынтан маҕаһыын арыллан иһэр, арыллан иһэр, оборотун улаатан иһэр, хаччы киирэр элбээн иһэр. Онто иһиммир эдэр ыалбыт, эдэр ыал иһиммир дьиэ-уот өттүтэ Дьокуускай куоракка эмиэ ыарахан оҕус булла дии. Дьокуускай куоратын эттэххэ диэри туох булла? Ынырык хамнааһын салгын хамныы турар. Бу хамнааһыҥҥа эн либо наадалаах киһигин, либо бу хамнааһыҥҥа киирэ алаҕын. Тимир эдэр ыалбыт дьиэ-уот чааһыгар ити ипотека ылан биһэн первоначальный взнос онно төлөөн аны бу дьиэбитигэр ремоннаан киириэхтээхпит онно эмиэ хаччыбын хайаан баран расходтарым уже оборотум ох аччаан бастакы маҕаһыыным сабыллынна, иккис маҕаһыыным, онтон өссө эбии икки маҕаһыын сабылынна. Чэ, ытык күөлгэ биир эрэ маҕаһыын хаалбыта. Уонна Дьокуускай куоракка тиийп павильоммун эмиэ сабан кэбиһэбин. Онтон бу Дьокуускай куоракка баар павильон хаһаайына кэпсэтэн хаалаабыта Юра эн давай бу толкуйдаан көр тоҕо сабан эрэҕиний тоҕо саптын баҕар сүбэнэн-аманан эйиэхэ көмөлөһүөм диэн үчүгэйдик сүбэлээбитэ-амалаабыта. Табаарыстарын кытта билиһиннэрэн, онтон хаччыйыы сылаан уонна да отсрочкаларынан үлэ аҕалаабытым. Интэн отсрочкалыым, мантан реализация аҕаллым. Субу киһиттэн улахан баайы бырыһыаҥҥа хаччыйыы сыллым. Оннук үлэлээммин стабильно үлэлээн саҕалаабытым. Онтон химмир расходум элбэх эбит. Субу санаан көрбүтүм. Расходум химмир элбэх. Хайдах эрэ гынан источникпын, хаччы киирэр источнигын элбээтиннэрдэхпинэ сатанар диэммин. Дьэ, бу ханнык эрэ ассортимены элбэҕи аҕалабын. Дьэ, малбын-халбын элбээтиннэрэн истим. Төһөнөн объемнаах, обороттаах булаан оччонон эн хаччыны хайыахтааххын диэн. Киһи бэйэтэ этинэн-хаанынан. ыараханы чувствуйдаатаҕына төбөтө үчүгдүк үлэлиир. Киһи бэйэтэ хаччы тиийбэтин чувствуйдаатаҕына хайдах эрэ дохуоппун элбээтин эриэхтээхпин диэн уже үлэлээн саҕалыахтаах. Та мин оннук күн аайы оннук саныыр этим. Күн аайы сарсыарда уһуктан баран бу күнүм результаттаах буолуохтаах. Бу күммэр хотя бы кып-кыра даҕаны ситиилээх буолуохтаах. Уонна киэһэ ороммор сытан баран утуйарым хаҕын аһыныыр этим. Күннээҕи үлэбин токуйдаан көрөр этим. Онно үчүгэй результаттаах күн ааспыт буоллаҕына ыныртык астына гордо, достойно уже сынньанан туран сарсыарда эмиэ уһуктан дьэ күнүм ситиһиилээх буолуохтаах киһи бириэмэтин сөпкө атаарыахтаах диэн сөпкө үлэлээн-хамнаан кэлиэхтээх диэн. Хаддара ол санаа миигин таарыйбыта ол иһин күн аайы результакка, күн аайы результат, күн аайы киирсэн, киирсэн, киирсэн бу курдук результакка тиийдим. Но бу саҥа уолум хаҕаланна диэххэ сөп. Саҥа стартаатым бу. Бу бу куоракка улахан икки маҕаһыын арыйдым диэн бараммын тохтообоппун. Мин билин да өссө эдэрбин, билин өссө даҕаны сайдыахтаахпын, киэҥ куораттарга арыйталыахтаахпын, маннык сайдыахтаахпын диэн осуонан. Хаҥа үлэм хаҕаланна диэххэ. Тоҕо охотный двор уонна булчут диэни? Маны элбэх дьон ыйытар буолуохтаах. Охотный двор диэн маҕаһыыным аата, булчут диэн торговый знак. То есть бу булчут диэн ааты биһи патеннатан бу аатынан булт таҥаһын, сабын, маллары производстволаахпыт. Россия араас куораттарга, фабрикаларга сакаастаан бу. Именно булчут саха иһигэр сөптөөх маллары-халлары бу тестаан, эксперименнаан оннук туохтары бу үлэлиибит. Но охотный двор диэн кырдьаҕас дьон иин өйдөөбөт этэ. Хайда бу сахалыы тыыннаах маҕаһыын эрээригит нуччалыы ааттааххыт дуу диэн. Ол иһин маннык сахалыы аат химмиир бэйэбитигэр иҥэрдэхпитинэ сатанар диэн. Булчут диэн. Ол кэмҥэ ровно үлэлиир кэммитигэр ол аат хайдара сөп түбэһэр эбит диэн ол ааты ылбыппыт. Свежак, да? С стручком! Курхан беребит, потом жди. Время сейчас 6 часов вечера. Выехали с первой базы в 9 часов утра. И вот разгружаемся. Ребята ставят палатку. И вот охотничья избушка есть. Время. Да, ол чай Ол оннугар уурабыттар. Аҕалбыт иччитэ бырдьык бу кырдьаҕас оҕолорго оҕотторго өрүү харыстаа туйахтаах сыттар муостаах сыттар Атыһыттаргар бу атыы суолугар тураргар ким уонна хайдах уверенность киирбитэй эйиэхэ? Уверенность Уверенность бастаан олох чисто хайдах барарынан үлэлээн испитим. Онтон Зона комфорта кирэн маһыртаҕым дии. Биир убай тугу эрэ сүбэлиир, ол ону сүбэтин ылаҕын, мантан ылаҕын гынан баран дальше хайдах хайдаргын хатаан хайабаккын, билбэккин. Дьэ онтон биирдэстэрэ буолар бу туох диэн куоракка түмсүүлээхпит. Таатта улууһуттан Дьокуускай куоракка олорор ситиһиилээх урбаанньыттар диэн. Ол иһин булан WhatsApp группалаахпыт. Бу урбаанньыттар түмсэн хаҕалаабыт. Баран спортинныыбыт, баран шашлыктыыбыт, онтон билсэн хаҕалаабыт. Киһи туох эбит? Окружениета уларыйдаҕына ол эмиэ ынырык эффект биэрэр эбит. Эн аттыгар наар холобура маннык дьоннор баар буллахтарына ээ хатаныа уһуоҕа бизнес бизнеһин хатаныа уһуоҕа хайыа уһуоҕа диир буллахтарына хатаммат эн уже ол дьоннор эппиттэринэн уже баран хаалар оттон аттыгар окружениеҕар Юра хатаныаҕа барыта хатаныаҕа итинник маннык барыта наар сайдыы успех туһунан кэпсэтии аудиториян барыта оннук буоллаҕына кэлэр эбит Онтон биирдэстэрэ Мясной двор диэн эмиэ Дьокуускайга биллибит улахан маҕаһыын баар. Биһи эмиэ спортсмеммыт, биир дойдулаахпыт Айаал Макаров кини этэн турарда. Юра, эн Дьокуускай куоракка 400 квадраттаах охот маҕаһыыны арыйан даҕаны номер один буолуо. Олох просто итинник буолуохтааххын уонна аатын үчүгэй эбит диэбит. Охотный двор диэн аатын үчүгэй эбит диэбит. Ол иһин ону истэммин хардара эмиэ туох ылбытым, сигнал ылбытым. Ону строительный рынокка павильоммар олордохпуна биир товарищым эмиэ урбаанньыт, эмиэ землягым, биир дойдулааҕым Акимов Коля диэн бар. Чугас доҕорум. Ол Коля булаары этэр. Юра, эн рынок уровеньтан тахыаххын наада дии. Бэйэн туспа маҕаһыын курдук көстүөххүн наада. Дьон өйүгэр оннук киириэхтээххин. Оннук киирдэххинэ эн маҕаһыынын олох просто үчүгэй буолуо. Олус үчүгэй буолуо диэн эппит. Ити баар иккис киһи иннэ иннэ диир. Уонна дьэ Таатта улууһун урбаанньыттара бу куоракка ситиһиилээх урбаанньыттара көссүһүү оҥордулар. Ынырык өрбөх этибит. Ынырык өрбөх киһи. Олбута отуччуттан отучча курдук киһи олорор. Хас биирдии личность бары биллибит олохторугар ситиспит дьоннор. Ону уочаратынан тыл эттилэр. Ону мин испэр килээдиибин килээдиибин атан этиэм уола ынырык сүрдүк эттилэр, ынырык охваттаахты, ынырык маннык масштабно эттилэр, ынырык сүрдүк эттилэр. Минник хаһан даҕаны туос эппэтэҕим, тыл эппэтэҕим, атан этиэм уола инди диибин испэр муну охсуһай олоробун. Комплексым химмир анньа Онтон дьэ бу аттыбар баар киһи туран еще баттык этте. Аттан дьэ дьон бары минники көрө түстэ дыҥ умайа аллым дыҥ аны уллаҕына мин бу кыра атыыһыт бу улахан дьоннор быстарыгар хатаан кинилэр кинилэр волналарыгар хатаан таххыам уоҕа диэммин олох долгуйа турдум биир-икки тылы хаҥардым дойдубут туһунан Таатта туһунан ахта санаан ыллым онтон хайдах арыллан истим арыллан истим уонна аттыбар олорор дьоннорум во иин диэбит курдук этэн истилэр хөпкө этэҕин иин диэбит курдук уже уверенность киллэрэн истилэр мантан эттилэр ким эрэ мантан эттилэр утары ынырык улахан маннык бизнесмен олорон эрэ эмиэ сөбүлэстэ иин онно эппитигэр буллаҕына эмиэ уверенность ыллым уверенность киирэн истэ просто бу эппит дьоннортон барыларыттан мин хаамый уһуннук эттим тост этэн бараммын бу мероприятие бүппүтүн кэнниттэн массыынабынан дьиэлээн иһэммин я синье кытка астына астынабын дьиэбэр тиэммин кэргэммэ кэсээтим бастакыбын тыл эттим бачча элбэх киһиэхэ маннык эттим диэммин астына астынабын кэргэммэр кэпсээтээм бу билигин арынан турар магазиҥҥар бэйэҥ сыһыаныҥ. Ол хас да сылы 15 сылы быһа считай иппит буллаан дии урбаанньа туолан хаҕалаатахха ону бэйэҥ оҕоҥ курдук сыһыаннаһарыҥ дуу ол тускунан кыратык кэпсиэн да. Ото бу бизнес эйгэтэ диэн сыала наука дьон маннык чэпчэки баайтык саныыр оннук буолбатах. Ис иһигэр биирдии-биирдии кыра-кыра вопрос ынырык элбэх. Ити боппуруоһу барытын формулатын Таайдахха биллэххинэ эрэ маннык ситиһии кэлэр. Мин бэйэм маҕаһыыным сыһыана именно ис-испинэн киллэрээһин диэн. Бу энтузиаст диэн, бу таптал диэн, бу хөбүлээн дьарыктанабын диэн. Киһи ис-иһиттэн хөбүлээн дьарыктанар дьарыга результаттаах буолар. Дьоҥҥо именно бу тупсаҕай көстүүлээх маҕаһыыны оҥорон, соҕуруу дойдулартан, улахан маҕаһыыннартан туох да уратыта суох бу көстүүлээх, тупсаҕай көстүүлээх, дириҥ ис хоһоонноох бу маҕаһыыҥҥа киирдэхтэринэ дьон бу айылҕаҕа сылдьар курдук сразу ол образ көстөн кэлэр курдук мин бу көрдөрө сатыыбын. Бу урбаанньыттар темалары түмүктүү таарыйа урбаанньыттарга туох диэн сүбэлиэн этэй? Бастатан туран, киһи бэйэтин миссиятын булуохтаах. Холобур, бу эн дьарыктана сылдьар дьарыгын эйиэхэ чугас дуу, бу сөбүлээбэт дьарыгын дуу? Сөбүлээбэт дьарыгын буллаҕына лучше туохтаппытын ордук. Эн эн сөбүлүүр дьыалан тугуй, холобур, миссиян диэн. Ону токуйдаан көрүөххэ сөп. Эн ханна более күүстээххиний? Развивай сильное диэччилэр дии. Ол иһин бастаан туран миссияны булуохтааххын. Онтон буллаҕына ол миссияҕын сайыннаран хаалыахтааххын. Уонна бу ити мин эппитим курдук ошибкалар диэн. Оттон наһаа өр ошибканы оҥорор эмиэ арый сыыһа. Хата киһи бэйэтэ этэ аһыйдаҕына эрэ иһин өйдүүр. Но эһиэхэ ким эрэ сүбэ-ама биэрэр киһилээх буолуохтаах. Оччоҕуна эһи сылгытын икки төгүл, үс төгүл түргэнник сайдыаххытын сөп. Сөптөөх уолунан ол киһи ыытыан сөп. Эһи аймахтаргытыгар дуу, табаарыстаргытыгар дуу бу ким эрэ сүбэлиир киһи баа булун. Ити школаны ааспыт киһи, ити опыты ааспыт киһи. Оччоҕуна быдан түргэнник эһи дьыалаҕыт сатаныан сөп. Үлэҕит эһи искитинэн аһыахтаах, энтузиазм киириэхтээх. Бу дьыалаҕытыгар перфекционизм киириэхтээх. Олох детально барыта идеально оҥоро сатыахтаах. Буоллун хааллын эрэ диэн буолуохтаах. Барыта идеально оҥоро сатыахтааххыт. Оччоҕуна эрэ олох үчүгэй результат кэлэн сөп. Хаты уонча километр хаамтыбыт. Кэннибитигэр массыынабыт баар. Ата бу хааман иһэн таастары маннык ыраастыы-ыраастыы айанныыбыт. Тиийиэхтээх ирбитигэр диэри 2 километр хаалла. Төсүз бе ол, төсүз сто. 500 улахан вообще. Скалы. 500. 600 тахса. 400 бе. Мен 600 дейм. 400 400 оҕо. 520 өссө. Ол туох баа батта. Маннык курдук саархай 609. Чемпионат Ханан 7 часов утра, сегодня уже третий день, собираемся на долгожданную охоту. Хайаларга кэлэрим хаҕына икки ый устата хасса да сүүрэр этим. Ол иһин эрдэттэн настройкаланан кэлбитим. Ыарахан буолуо диэммин. Көнө иһэринэн хаамар курдук буолбатах эбит. Манна именно таастан тааска ыстанар, үрэхтэри туоруур, үрэхтэрэ тымныыта, сүүрүүгэ күүһэ, хаамыскалар, таастар халтарааннара туох эбит, кутталлаах эбит. Юрий төһө бэйэҥ чааста бултуугунуй уонна булка сыһыаныҥ туһунан? Мин булка дьигинэн сыһыаным наһаа суох этэ. Но химмир бу блин. Токуйдаатахпына наар уол аттыгар сылдьыбыт эбиппин. Оҕо сылдьан, холобура, кыһыҥҥы каникул, сааскы каникул, холобур, сайын аайы ийэм дойдутугар Уус Тааттаҕа Алдан эбэҕэ наар онно ыытааччылар. Убайбар баран илим үтээччибит, үрэххэ, өрүскэ киирэн эмиэ балыктааччыбыт, күөгүлээччибит. Тинни курдук мас көтөрдөрүгэр тинни курдук бултаан саҕалаабыт. Кыһыннары-сайыннары оннук сылдьаммын маннык тутуохпар киирбитэ. Уонна эбэм этэр этэ. Оо, оҕом барахсан бу төрүттэрин сирдэригэр бултуу баран эрэҕин. Бу сир-дойду эйиэхэ бэссиэҕэ диэччи. Ол иһин наар эбэм дойдутугар устааттаа тиийдэхпинэ наар наар балык бөҕөтө, булт бөҕөтө, ол иһин наар инник сатана сылдьааччы. Ол иһин ону эмиэ эбэм эппитин билин өйдөөн хаалбыппын. Но кэлин бу улаатан бараммын Уус Тааттаҕа сылдьа иликпин бултуу алты. Но оскуола үөрэнэ сылдьан иһиммир куска сылдьааччыбыт, кус, хаас. Биһиги дойдубутугар Тааттаҕа куобах элбэх. Ол иһин уруут куобах көҥүллээх эрдэҕинэ онно хаамааччыбыт, куобахтааччыбыт. Ол иһин оннук курдук. Оттон бу кэлин улахан булка кэлин киирдим. Та уруут турта син диэнтэн химмир оннук бултаан кэллэхпит те. Но бу именно улахан булка чубуку эһэ диэн итиннэ хайдах эрэ ыллын даҕаны мээлээх улахан булка бултуу барар диэн эмиэ хатаммат. Сиэр-туом диэн баа булуохтаах. Киһи бэйэтин иһигэр ситиэхтээх-хотуохтаах бу улахан булка диэн кырдьаҕастартан, убайдартан үөрэнэн бу өйүн өйүн ханаан ситтэҕинэ-хоттоҕуна эрэ киһи улахан булка сылдьар сылдьыахтаах. Оннуттан бу былырыын чубугуга дьыппыт Кэбээйигэ, Сэбээҥҥэ манна Хлебцов Афанасий диэн организатор охоты баар Саха эригэр. Бу эбээн уолаттарын кытта шөббайтык сылдьаллар эбит, бултууллар эбит. Ол кинини кытта кэпсэтэммит хаччы төлөөн ол онно тиийэммит бултаан-алтаан кэлбиппит. Ол онно олох астыммытым аҕай. Ынырык сүтүөдьүппүт. Олох барыахпытыттан кэлиэхпитигэр диэри ынырык идеальнай дьиппит. Туох да куһаҕан түгэн, ыарахан түгэн диэн вообще суоҕа. Күҥҥэ төһө да хас күнэ 25 километр хаамтыбыт да иһин, химмир ынырык үчүгэй чувствоны маннык ылар этибит. Маснабыт да дьаммата туохпут да техникалар барыта эргэлэр этэ. Бу техника эргэ техника аһаатар бу бастаан куттана санаабыт маннык хайыр этэ. Салла санаабыт техника эмиэ адьанан хөп булла. Олох үчүгдүк ынырык улахан таастарынан оннук кыдьан үчүг батыжып. Онна хайа энергетикатын онно чувствуйдаабыт. Ынырык күүстээх бу салгыннаах эбит. Хайа миигин ол дойду ынырык үчүгдүк көстүбүтэ, көрсүбүтэ. Ол иһин ол кэми ыныртык ахтаһыныыбын. Но ити улахан булка ити эттэххэ диэриттэн ситэн-хотон оннук оттон бултаатаҕым дии. Сиэр-туом диэн хайаан да наада. Химмиир биһи бары айылҕа оҕолорунабыт, айылҕа сокуонунан олоробут. Ол иһин булка айылҕаҕа сиэрдээхтик, туомнаахтык сыһыаннастахха сатанар. Бу бэйэҥ миэхэ кэпсээбиккинэн иккитэ сырыттыҥ быһыылаах дии. Ону ити хайаҕа бултуурга киһи хайдах бэлэмнээх тиийиэхтээҕий булчут? Хайа булта диэн олох атын эбит сөп. Бу биһи бары алаас оҕолоро улларбыт дии. Хайа булта диэн трофейнай бултааһын. Ол эбэтэр бу популяцияҕа туохта урон оҥорбоккун. Наоборот, эн бу популяцияҕа көмөлөһөҕүн. Тоҕо диэн уже кырдьан өлөөрү сылдьар чубукуга бултааһын диэн. Бу кини кыыллар бары иһиммир тыһылары хабаллар, атыыр улахан хоруоллаахтар, бу именно атыырдаахтар. Бу атыыр эдэрдэри чугаһаппат холобура тыыларга. Ол иһин оҕо төрүүрэ популяция аччыыр. Ол иһин бу кырдьаҕас бу бэйэтин ыалдьан өлүөхтээҕэр бу маннык булт диэн таһаамай сөптөөх диэн уонна саамай сиэрдээх диэн. Онно бу булт дьону бэрээдэктиир. Браконьердар диэн суох буолаллар. То есть холобура трофейнай бултааһын хайыннаҕына биһиэхэ туох булуон сөбүй? Биһиэхэ бастатан туран экономикаҕа бу олохтоох дьон хаччыланаллар, хаччы хамныыр. Манна биир эрэ киһи бултаппат. Манна сыалай алтаттан 10 киһи ахсааннаах элбэх киһи үлэлиир. Элбэх киһи үлэлээн хаччыланар. Уонна иккиһинэн бу институт үөрэтэр, бу проба ыланнар үөрэтэллэр. Үсүһүнэн буллаҕына бу талбыт дьон бу дьоннор хиддэригэр киирэн бултуур кыаҕа суох. Холобура, талбыт оҕолору, тыһылары өлөттүүр кыахтара суох. Арый бэрээдэктээх буолар. Сирдээх дьон көрөр, хонтуруоллуур, бэрээдэктиир уонна экономикатын оҥорор. Уонна бу хайаҕа бултааһын диэн чубугуга бултааһын эмиэ хаста ньымала. С подходу да үүрэн аҕалаллар ыттарынан, чэ араас. Онно ыраахтан ытан ылааһын диэн. Ыраахтан ытан ылааһын диэн бу эмиэ атын туох чувство. Именно бу сан эпитир буолуохтаах, үчүгэй оптикалаах буолуохтааххын, баллистиканы билиэхтээххин, пуля хайдах көтөрүн, метеостанция, калькулятор киһи барытын суоттаан холобура 500-тэн 600-ка диэри метрэҕэ маннык ытыахха сөп. Итэ 200 метрэттэн холобура чэ 1200 метрэҕэ диэри ытыахтарын сөп. Ол иһин итиннэ үчүгдүк Мин бу былырыын чубугуга барарбар икки ый ытыыга дьарыктаммытым. Уонна сыл аҥаара физкультуранан сүүрэн-көтөн, холобур, инник ыарахан тиийдин даҕаны ытаҕын диэн буотах хайаларын ынырык киэҥ, ынырык улахан, ынырык аарыма улахан киэҥ сирдэр булаа Онно бу именно бу эн тиийдин да ол иһигэр чубуку баар диэн буотах. Чубуку булта диэн ынырык ыраах. Ыраахтан олох куотар. Ол иһин таас тыаһа хайа үрдүгэр таххааһын киһи Киһи диэн олох атын эн айылҕаҕа хайаҕа тиийдэххинэ ыалдьыт курдук буолар. Бу чубукулар сылдьар бэйэлэрин дьиэлэригэр эн тиийэр былаан. Эн бу сыттааҕын булуо, туора сыт таһаарарын булуо, стиральный порошок, духу, той дьиэ ыта кэлэрэ булуо. Бу сирэйин маҥхайан, хамнанарын кини сразу кыылын чувствуйдуур. Чубуку уонна бэйэтэ өҥө олох хаамыска курдук таас курдук. 100 метрыттан обычный киһи көрбөт. Бу манна именно көрө үөрэхтээх буолаттар эрэ көрөллөр. Лидар шантак. Вообще шанс Да. Оччо биһи бу аннынан барабыт, сорохторбут тугунан Хайынан тахсаллар. Кирилл эмбирин кытта баран эмбир. Ол үрдүн ылдыктар наада кэннэ. Инне көрөр киһи наада эмбир. Эмбирин басаана. Улахаттан быттыгыр бардылар быһыылаах. Ити өттүгэр улахаттар баар буолуталар. Булчуттар икки этибит. Икки булчут. Мин буллаҕына чубукуга бастакыбын сылдьабын. Холобура, чубукуга бастакыбын сылдьабын. Ол иһин бұл опытым эмиэ суох билбэппин. Олохтоохтор буллулар. Биһи буллаҕына икки буоламмыт үөмэн тиийдибит. Онно биир киһи хамандалыыр. Давай иккиэн ытаҕыт. Бу биир булчут биир өттүтүгэр атын чубукулар сылдьаллар, атырдар, улахаттар. Манна мин өттүбэр эмиэ атын чубукулар сылдьаллар. Иккиэн биир тугу үөрү хайабаппыт. Манна биир үөр сылдьар, иккис үөр манна сылдьар. Биир булчут манна сытар, мин була манна сытабын. 303 минус 19. Минус 19. Ыксатыма, ыксатыма. Ыксаама, ыксаама. Киви командалаата. Биир, икки, үс. Давай, давай, этин. Дьэ. Раз, Сай. два, три. Мин хаам эстибэтэ. Ботурун уктубакка хаал. Анараа киһи мытылаан хаалаат. Туҥ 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 чубукула баран сүүрэн бардылар. Сүүрэн бардылар. Небенедэтим Наар булка наар харахтаах баайбын. Наар уоспар ука сылдьыбаппын, маҕыыҥҥа уга сылдьыбаппын. Наар оннук туохтаахпын. Именно техника безопасности тутуһааччым. Ол иһин укпакка ону өйбүттэн көтөөбүт. Ол иһин сүүрбүттэрин кэнниттэн киһим ытыы анараа үөрү ытыалыы сырыттаҕына мин сиэппиттэн биир ботуруону хостооммун уган бараммын успейдааммын ол сүүрэн иһэрбин ол эрдэ көрбүппүн көрөммүн ону ытабын. Буллум да. Ханна бары? Есть контакт! Yes! Мин дьолбор сразу туу олор. Вообще, мин боларыбын онно бile ханнык бастакы улахан бултаабыппын диэн мин ханыыларыбын. Былырыын хааһы бултаатаҕым дии. Ото онноҕор өссө үрдүк били ханаа киирэрэ буолуо дии. Чубукуну бултаатаххына. Ребята, это успех вообще! Ребята, все! Онтон, онтон иккистээн ламмын ыттым дии. Да. Ол онну Ура, опыт. Иһэннэн барар хулларса. Э, буолу, тыма. Трофейного нашел. Да хүрен эрерина. Я в шоке вообще, парни. Бир фуреннан же. Мое ухо. Да. Да, просто супер охота была. Вот это самая, самая крутая охота в моей жизни. Двух добыли! Двух супер алкашей добыли! Никита! Блин, сколько метров-то? Бля, Андрюха, блин, ты, ёлки-палки, это вообще... Ура! Добыли, добыли! Быйыл буллаҕына чубугу подвидтарын хомуйарым да диэн санаабытым. Ол туох кэнниттэн сразу ол бул кэнниттэн клуб горных охотников киирбитим, регистрацияламмытым. Ким сүбэтинэн старостин Спиридон Спиридонович диэн биһиэхэ манна аксакал баар. Ол киһи ол киһи элбэх кэпсээнигэр сүбэтин истэммин, бу клуб горных охотников киирбитим, Саха сиригэр хайдах сайыннарыахха сөбүн, бу еще түмсүүлээхтэр эбит, бу түмсүүгэ араас охот хаһаайыстыбалар кэлэллэр эбит. Манна онтон дьарыктанар киһи элбэҕэ суох, ол иһин бу уолаттар мустан еще батык WhatsApp-ка группа тэрийэн, Саҥа дьылга былырыын корпоративтаабыттар эбит. Ону бу ис кухнятын мин чувствуйдарыбын бастаан киирбитим. Бу экипировка чааһа хайаҕа эмиэ ынырык туохтаах эбит. Холобура, иһитин хомуоһун барыта чэпчэки ыйааһыннаах буолуохтаах, спальный мешогун эмиэ кып-кыра буолуохтаах, чэпчэки ыйааһыннаах. Горнай бочинка эмиэ диэн олох категорияларынан арахсар эбит. Аны хайа үрдүгэр таххарга бачыҥкаҕын хайдах баайарын эмиэ тутулуктаах эбит. Хайа үрдүгэр таххарын, уонна хайа хайа үрдүттэн аллара түһэргэ эмиэ тутулуктаах эбит. Ханна эрэ босхо ыытаҕын, чтобы бачыҥкан атаҕын саҕарыйан биэрэр курдук. Үөһэ таххаргар холобур наһаа ыга тутар буллаҕына иннигин сотоҕун анньар хайыыр буолуон. Үрдүк бачыҥкалаах буолуохтаах эбит. Бачыҥка технологиятын эмиэ итиннэ үчүгдүк үөрэттим. Холобура Эккинэн хаамынан биллэҕин дии. Эппинэн хаамынан чувствуйдаатым. Холобур, чэпчэки ыһыналаах бачыҥкалар горнай бултааһыҥҥа хатаан басыбаттар. Холобура, массыынаҕа эмиэ баар дии. Кыра массыына гравиканан барара или внедорожник. Те, Lexus диэххэ. Lexus пневмоподвеската Лексени вообще билиннэрбит. Горнай ботинкаларга мен эбит. Холууран үчү технологиялаах бачыҥканы ыллаххына эттэххэ диэри. Lexus курдук куһаан суолу билиннэрбэккэ тааска спокойно ыктан таххаҕын, ыктан түһэҕин эбит. Это внутренний жир барана. Мы сейчас будем закутывать печень и будем жарить. Вот так вот, таким образом. Диин онна. Оннуттан ити Спиридон Спиридонович бу эппитинэн клуб горных охотников киирэн бараммын бу трофей хомуйуохтаахпын диэн хаҕалаатым. Быйыл буллаҕына Хабаровскайга тиийэн Охотский подвид бултуохтаахпын диэммин кэпсэтэммит Хабаровскайга тиийдибит. Хабаровский край. Дьэ онно тиийдим. Эмиэ күн аайы хаамтыбыт. Чэ бастакы күн олох заряженный этибит. Эбиттэн киһи кэлли, үс саҕана кэллибит. Уже халлаан почти хараҥараары тур. Онно наһаа ыксааммыт омуммутугар, чэ бу турар хайаҕа тахсыахха солонец ууруохха диэтибит. Солонец диэн туус бу кэмпэндээйигэ оҥоһуллар маннык тууһу квадратичный тууһу кыылларга туус итиннэ баар битимиини тиийбэт. Ол иһин олох ынырыктык көбүлүүллэр. Ол иһин ол бастакы хайаҕа тахаммыт уурдубут, арай чубукуларбыт чуп-чугас сылдьаллар бу. Эмискэччи көстө түстүбүт. Хайаны ынырыктык ыктаммыт, хааман таҕыстыбыт. Уонна утары поворотка көстө түстүбүт. Биһини көрөннө соһуйдулар. Алтон метр. Оо, олохмут турар бытта. Аха, алтон метр. Бу саалтыга диэн курдук. Тыһылар эбит. Тыһылар онно оҕолор. Аны кэмнээхтэр эбит. Ханнык эрэ кэмҥэ холбоспоттор эбит. Тыһылар, эдэрдэр оҕолор бу отдельно сылдьаллар эбит. Атыырдар бээлэрэ туспа бар бараллар эбит. Атын иһиргэ. Ону эмиэ барыта айылҕа чаһыытынан, бириэмэтинэн ханнык эрэ ыйга, ханнык эрэ күҥҥэ, ханнык эрэ чааска хубу хайаттан бу хайаҕа тиийиэхтээхтэр. Ханна эрэ туора от үүнэр, ону сиэрилэр, оннук сылдьаллар эбит. Бу тыһылар бу арый үөһэ оһо сылдьаллар эбит. Оннук курдук. Оҕолорун харыстаары тоҕо диэн бөрө эһэ эмиэ элбэх буолла. Ол иһин төһө хайа үөһэ таххаллар да оччонон кинилэр безопасности сылдьаллар буолла. Ону көрдүбүт, сразу көрдүбүт, атыыр суох эбит. Атыыр бааллар гамман оҕолор олох тыыппат. Би трофейный булкараачы. Ол иһин була тыыппатыбыт, камераҕа уһуллубут, сотовайга уһуллубут, үөрдүбүт, көттүбүт, приветтэстибит. Уонна сыланеспыт ураммаммыт базабытыгар түстүбүт. Хараҥара алла халлааммыт. Дьэ хараҥаҕа баар эбитэ. Хайа үрдүттэн түһэр. Таастар быыстарынан. Ыныр кутталлаах фонариктаах, мастаах олох барытын аргыый да хаама сылдьаҥҥын хайыгын түһэҕин. Те оннук курдук иккис күн эмиэ хаамтыбыт, үһүс күн эмиэ хаамтыбыт. Онтон түүлбэр туох киирдэ? Арай хайа үрдүгэр турабын. Хайа үрдэ маннык ыраас остуол ньуурун курдук ыраас. Уонна биир соҕотох мас маннык чөҥөчөххө кыра уҥуохтаах оҕонньор олорор эбит. Онно хараҕа кыараҕа соҕус, онно сразу көрөн эбээн дуу, эбэҥки дуу диэммин маннык санаатым. Онно тоойуом, иинньи просто маннык кэпсэтэн хаалаатым. Ынырык элбэх кэпсээтэ. Ээ, просто маннык этэ, инник этэ. Хас уруут маннык этэ, уруут өлбөх этэ, манна атыырбыт өлбөх этэ, хэчэ маннык маннык билигин эйиэхэ көрдөрөр көрдөрөр кыам хуох диэбит курдук эттэхэрдэр хуох диэтэ. Уһуктан бараммын ыныртык токуйдаатым. Ону барытын уһуктан бараммын перемоткалаан көрдүм. Оказывается, бу сир дойду иччитэ көстүбүт көстүбүт уонна оҕотун айылҕа бу оҕотун бэйэтин оҕотун харыһыйда диэммин хана чувствуя киирдэ суох эбит диэтим. Ону уолаттарбар эппэтим. Уолаттарбар эппэтим. Уонна уолаттарбын кытта эмиэ хаамабыт. Хүббэ километр, хүббэ 5 километр эмиэ оннук курдук наар хаамтыбыт. Онно кыдьык биэрбэтэ. Уонна тон бултатар киһим эттэ, өссө сылдьабыт да диэтэ. Э, хуох, хуох диэн наһаа эккирэтиһэ сылдьан хайамыкка диэн. Ол түүлбэр киирэн сигнал киирдэ диэммин ити. Ол иһин Охотскай подвиды хатаан бултаабакка кэллим. Уонна быйыл күһүн барыахтаах бултарбын барытын тохтотон истим. Толкуйдаан көрдүм. Переоценкалаан көрдүм. Бу миэхэ барыта билин олохпор хатанан иһэр, барыта сөптөөх уолунан баран иһэр. Онно бу наһаа бэйэбин күүһүлүү-күүһүлүүбүн бу бултуур эмиэ сыыһа эбит. Бириэмэтэ кэллэҕинэ тиийиэм. Сир-дойду көҥүл биэрдэҕинэ, көрдөрдөҕүнэ бултуом. Онно суох диэммин бэйэм ол Кавказка барыахтаахпын тохтотон истим. Барыларыгар аккаастаан истим. Ол иһин дьоҥҥо эмиэ сүбэлиэм этэ, этиэм этэ наһаа булту спортивный интерес курдук оҥорор эмиэ кутталлаах киһи сиэринэн-туомунан киһи аһыыр этин булунарыгар эрэ бултуохтаах. Наһаа сиэри-туому таһынан элбэҕи бултуур кутталлаах усуна. Мин даҕаны, кыыллар даҕаны бары биир айылҕаҕа олоробут. Ол иһин айылҕаттан ыллахпына, оннук же биэриэхпин наада, эппиттиэхпин наада. Ол иһин булт маннык сиэрдээхтик бултаан диэн мин этиэхпин баҕарабын. Бултааман диэн буолбатах, сиэрдээхтик бултуохха көҥүлү тутуһан тураммыт бу итэҕэлбитинэн, сиэрбитинэн туоммутунан бултуохтаахпыт. Кимиэхэ ол наада, кини бултуохтаах. Ити ким таҥаһа хааллай? Все, мы практически собрались и уже готовы выезжать. Осталось только закинуть вещи в Урал и поедем. На, Никита, попробуй. Верьте. Бу итэҕэл туһунан билигин бу санаан ыллыҥ дии. Ини санааҕын өссө маннык киэҥник арыйаҥ дуо? Итэҕэл диэн бу биһиэхэ сахаларга мин санаабар ынырык дириҥ ынырык былыргы биһи итэҕэллээх дьоннорбут. Итэҕэлбит ынырык күүстээх. Киһи туохха эрэ итэҕэйиэхтээх. Итэҕэл киһини бэрээдэктиир. Киһи киһини итэҕэл киһини сөптөөх уолунан ыытар, итэҕэл киһи өйүн-санаатын ыраастыыр. Холобур. Ол иһин итэҕэллээх киһи бу ыраас, чиэһинэй, үчүгэй киһи диэн, сөпкө олорор киһи диэн билигин өйдүүгүн. Мин буллаҕына наһаа ис иһигэр киирэммин итэҕэлгэ манна хайабаппын мин более бу физика сокуонугар физика сокуонугар олоҕураммын холобура этиэхпин баҕарабын. Итэҕэл диэн кырдьык баар. Көстүбэт эйгэ диэн баар. Бу поту холобура. Хайаҕа квадрокоптер ыттахха сүтэ алара, датчига истибэт буола алар. Хайа магнитнай полета просто ыныртык биэрэр. Ол иһин коптергын сүтэриэххин сөп. Элбэх баа киһи сүтэрэр, көтө аалар, эн эйигин истибэт буолаа. Холур аппарат, техника да хайаҕа үлэлээбэт буолан хаалар. Холур инник курдук ынырык элбэх тугу этиэххэ сөп. Быдан итэҕэллээх буоллахпытына, биһиэхэ быдан маннык көмөлөһөр. Биһи айылҕаны кытта маннык аалтыһан сылдьабыт. Дьүрэлэһэн, аалтыһан. Ол иһин бу итэҕэли ылыннахпытына, итэҕэли санаатахпытына сиэр-туом баар буолар. Ол иһин сөптөөх уолу олоруохпутун сөп. Ол иһин итэҕэллээх буолуохтаах. Холобура, Москва, Нью-Йорк сайдыылаах дойдулар барыта таас дьиэлэр, барыта уот-күөс, цивилизация. Итиннэ айылҕаларын сүтэрбит дьоннор эмиэ ынырык элбэх. Бу дьоннор буллаҕына бизнес эйгэтигэр хатаан үлэлиир кыахтара суох. Үлэлиир буллахтарына ынырык аналитик буолуохтарын наада. Статистика, аналитика барытын анализтыахтарын, барытын үөрэтиэхтэрин наада. Оннук ынырык өйдөөх киһи диэн ахсааннаах буоллаа дии. Онтон биһи бу биһиэхэ бу айылҕабыт көмөлөһөр. Биһи бизнес тыырбытыгар, биһи тугу эрэ ситиһэрбитигэр сыыһа уолунан барар гыннахына сэрэтэр эйи. Бу биһи айылҕабыт күүһүнэн ити чувствуйдубут, итэҕэлбит күүһүнэн. Биһи дойдубутугар кризис бөҕө кэлэр. Араас энергетическая волна кэлэр, араас салгын кэлэр, энергетическая волна кэлэр. Бу энергетическая волнаҕа үөһэ таххан бу энергетическая волнаны сөпкө туһаныахха наада. Утары туран охсуллубакка эрэ, хайдах эрэ маны үрдүтүгэр олорсуохха наада. Бу волна үрдүтүгэр олороҥҥун бу кризистэри биһи туруохтаахпыт, бу куһаан дьаллык ыарыы кэлбитин туруохтаахпыт, ол оннук үлэлээтэхпитинэ оннук олордохпутуна үчүгэй буолуо. Энергетика диэн тылы бу билигин хаста даҕаны эттин. Ити энергетикаҕа сыһыанын туһунан, энергетиканы бэйэҥ хайдах туттарын туһунан кэпсиэн дуо? Энергетика диэн ити киһи хантан күүс ыларый, заряд ыларый диэн. Давай онтон хаалыахха. Холуур дьон-дьон араас ким эрэ дьоннору кытта кэпсэтэн заряд ылар, ким эрэ фитнестан, спортсменнар сүүрэн-көтөн туора истэригэр арыйаллар, туора арыллар, онтугалара заряд ылаллар. Оннук кэнниэлээхтик күннэрин атаараллар. Холуур айылҕаҕа сыһыннаах киһи бултуу бардаҕына, сылайдаҕына, элэйдэҕинэ, бултаатаҕына айылҕаттан күүс ылар, заряд ылан кэлэр. Арай көрдөххүнэ ити булчуттар бараллар диэн наар буксуйан, батыллаан, эрэйдэнэн өр баай маннык эрэйдэнэ эрэйдэнэн манна кэлэллэр ди. Ону дьоһоро дьон өйдөөбөт дьон этэр. Хада бу дьоннор хас сыл аайы эрэйдэнэ диэн кустуу бары курдукпун диэн хоро дьоннор не дииллэр. Тоҕо хайыгыт диэн. О, кинилэр ити чувствоны барытын бэйэлэри ылынаннар айылҕаҕа сиргэ чугас буоланнар заряд ылаллар. Бу күүстэрин уже күннээҕи обычный күҥҥэ бу зарядтара хайыыр көмөлөһөр кинилэргэ. Ол иһин заряд сөпкө ылыахха наада. Уонна зарядын бүппүт буоллаҕына обязательно хантан эрэ ылыахха наада. Эн ханна чугаскыный. Аны бу зарядкын сөпкө туһаныахтааххын. Бу заряд энергии холобура би биэдэрэ уулааххын. Бу би биэдэрэ ууга сөптөөх үүнээйигэр ровно точечно кутуохтааххын. Таһынан иһинэн маннык кутар буоллаххына эффективнай оһох. Ханнык эрэ үүнээйилэргэр ситэри куппаккын, үүнээйилэрин өлөн хаалаллар. Эн бэйэҥ бу оҕолоҥ олоҕуҥ миссиятын туһунан миэхэ элбэх баайта кэпсээбитин. Ону олоххор туох миссиялааххыный? Ол туһунан кэпсиэн да. Мин холобура миссиям диэн бэйэм миссиям диэн маннык. Бул маҕаһыын атыыта бу мин төһөнөн возможноһым улаатар даҕаны, төһөнөн кыаҕырабын даҕаны мин дьоммор сэргэбэр көмөлөһөбүн. Уонна уонна буллаҕына миэхэ возможность биэрэр инструменым миэнэ бу. Бу инструменынан мин өссө бу культурабытын өссө сайыннарар курдук туох эрэ бэйэм кылааппын киллэриэхтээхпин. Бу төрдүбүтүн үөрэтэн, бу. бэйэбит испитин сааһылаан менталитеппытын арый арый атыннык хахалыы менталитекка кубулутар курдук барыахпын баҕарабын. Уонна өссө атын атын өттүнэн эттэххэ Россия холобур биһи дойдубут Россия. Россияҕа билигин барыта булт диэн понятие тугуй диэн ыйыттаххытына булт диэн баай дьоннор развлечениелара просто ради азарта өлөрөр-өһөрөр оннук диэн оннук диэн понятие бар. Хайдах даҕаны бу норуот бэйэтин тыыннаах хаалаары ас оҥостоору бултаан балыктаан олорбута ханна да кэпсэммэт. Биһи маны максимум көрдөрө сатыахтаахпыт. Бу биһи местный аборигеннар, местный малочисленный народтар бары мустаммыт бэйэбит культурабытын Россияҕа киэҥ дойдуга, Россияҕа буолбакка Европаҕа, аан дойдуга биһи көрдөрө сатыахтаахпыт бэйэбит культурабытын. Биһи бу итэҕэлбитин, айылҕабытын тутан сылдьабыт, биһи маннык омуктарбыт диэн. Ону көрдөрүөхтээхпит. Уонна бу тойотторбутугар эмиэ өйдөбүл үлэтин киллэриэххэ наада. Булт диэн сорох регионнарга бу туох буолбатах. Ол иһин билин бу Дьокуускай куораттан урат ураты атын дойдуларга, атын куораттарга эмиэ маҕаһыыннары маннык улахан маҕаһыыннары арыйталаан саҕалыахпыт. Бу маҕаһыыннарга улаана сыалай бу регион историята, бу дойдубут историята киириэхтээх, көрдөрүөхтээх. Сөпкө бултааһыны көрдөрүөхтээхпит. Бу булчуттар бэйэлэрин же истэриттэн көрдөрүөхтээхпит. Культура охот. Хөптөөхтүк бултуулларын уонна биһи наар ити ити өттүн пропагандалыыр хатыахтаахпыт. Хас биирдии киһи хаһын биир куттал диэн баар дии. Туохтан эрэ куттанаар диэбит. Эн туохтан куттанаҕыный? Мин атын урут оҕо сылдьан атынтан куттанар этим. Онтон улаатан истим аайы бу тугум атын буолан иһэр. Онтон билигин куттал диэн уже суох курдук хаддар мин. Бэйэм суолбун биллим, бэйэм суолбунан айаннаан иһэбин, кимиэхэ да мэһэйдээбэппин. Бу суолбунан сөптөөхтүк айанныахтаахпын, норуот дьоҥҥо дьоммор көмөлөһүөхтээхпин. Дьоммор-сэргэбэр сөптөөх суолу суолунан тутуһан баралларыгар ыйан-кэрдэн биэриэхтээхпин диэн. Ол иһин билигин куттал диэн суох. Урут куттанар этим, элбэх дьоҥҥо туран саҥарарбын, выступайдыырбын. Мунньах буоллун, үөрэхпэр холобур диплом защитата диэн студенныыр диэн наар анаан үөрэтим. Арай маннык комиссия элбэх алта-сэттэ уонча киһилээх комиссия олору сыалы аудитория киһи бөҕөтө онно тахханан бу дипломнай үлэни көмүскүүр диэн ынырык куттал олох куттал хатаан биир тылы икки тылы хатаан холбоом буолуо диэн куттанар онно но ол страхпын хайдах хайаабыппын дии студеннык дьон эппитин курдук доска тахха-таххабын курсовойдары рефераттары баран тахха-тахха кэпсиир этим учууталга Ол иһин бэйэбин ол страхха онну үөрэтэн биһэммин дипломнай үлэбэр почти кэлэҕэйдээбэккэбин эрэ выступайдаабытым. Без оценкаҕа туттарбытым. Дипломнай үлэбин этэбин да ким диэн этэ. Ликвидация и реорганизация предприятий диэн этэ ровно. Ровно бүппэттэ. Ну, онно тиийбэтэх эрэ киһи. Ол Хас блок, хас сюжет аайы бу маннык интервью кэнниттэн конкурс оҥорһатыбын. Ол конкурсу билигин Юрий быраабылатын билиһиннэри. Булчуттарга эрэ диэн анаан булбакка арый киэҥ хаастук эттэххэ бу видеоны көрбүт дьон комментарийга суруйбутун мин бэйэм көрөммүн сөбүлээбит комментарийбар испэр киирбит комментарийбар бу курдук бэлэх туттарыахпын баҕарабын. Булчут диэн биһи бэйэбит оҥорор производствобыт. Бу холобур тымныыга экстремальный тымныыга кэтиллэр көстүүм, бэргэһэтэ, үтүлүгэ уонна термобельета. Бу буллаҕына термобелье хоруопкатыгар бу манна эмиэ алгыс тыллаах. Бу алгыс тылы ким алгыс тылы билбэт дьон холобура бу маны көрөн эмиэ. ааҕалларыгар үчүгэй буоллун диэн. Бу бу курдук бу биир эрэ комментарий. Именно сөбүлээбит туохпар бу көстүүмүн кытта бэргэһэтин үтүлүгүн кытта субу. Бу конкурс бу чыһылаҕа бу бачча чааска мин сториспар инстаграмҥа тахсыаҕа скриншот ол бастыҥ комментарий ол бастыҥ комментарий кыайыылааҕа миэхэ инстаграмҥа директ суруйуохха наада оччоҕуна биһиги кыайыылаахха бэлэхпитин тутарыахпыт дьоҥҥор-сэргэҕэр тугу этиэххин тиэрдиэххин баҕараҕыный уонна Сахабыт сирин олохтоохторугар баҕа санаа Сахабыт сирин олохтоохторугар оттон доруобуйаны, дьолу уонна ситиһиилэри киһи дьоллоох буолуохтаах. Киһи бу олоххо кэлэн баран бу олоҕун дьоллоохтук олоруохтаах. Бу дьоллоохтук олорор именно инструменнарын буламмыт онно үлэлии сатыахтаахпыт. Билигин маннык ситим, интернет ситимэ сайдыбытын кэнниттэн дьоммутугар бу онтон-мантан көрөн үөрэнэллэрэ элбэх. Дьон олоҕуттан, дьон опытыттан көрөн ылаллар. Уонна иккиһинэн бу булчуттарга, онно бу айылҕа сылдьар, сөбүлээн сылдьар дьоннорго туһаайан этиэм этэ. Булка сиэрдээх, туомнаах буолун, оннук сыһыаннаһан айылҕа айылҕа барыбыт дьиэбит бу уонна айылҕаны харыстаан диэн уонна олох уларыйан иһэр олох уларыйан иһэр сайдыы кэлэн иһэр араас олох кэлэн иһэр ону бу биһи бу волнаҕа киирэммит бу манна адаптацияланан иммунитет ыламмыт олоруохтаахпыт. Онно биһиэхэ туох көмөлөһөр? Итэҕэл, бэйэ-бэйэ сыһыаны тупсарыы уонна духовнай лидер биһи бэйэбит испититтэн тимир оҥостуохпутун наада, оннук киһибит биһиэхэ билин тиийбэт. Ол иһин оттон итэҕэл, айылҕалаах буолуон, сиэрдээх буолуон уонна олоххутун максимально үчүгэйдик, эффективно олорун диэммин көрдөһүөхпүн баҕарабын. Хас биирдии киһи бу олоххо дьоллоох буолуохтаах.